Bismillah velhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve men tebi'ahu ve men walah bi vedere. Em ê berdewamî dikina li ser pirtûkî El-Usul El-Selase ew pirtûka gelek şîrin e û biçûk e yanî ez bijim 36 ya 34 belke hesab dar neşrî wene. Em giştin li ser meseleyê şehade, şehadet û belgehî we em ji Quran em derdixînin. Em giştin li cihê erkan. Ew rukn jî gelek pêwîst e. Ruk yanî stûn li İslam de. Ew tişta muhim e. Yani ena em dest pê kirin. Meratib meratib cema se mertebe ne. Se mertebe ne. Giz dernexînin ji kerema xwe. Cema se mertebe hene, ew se mertebe lazim em wan zanibin, se rukn hene, em wan rukna jî lazim zanibin. Yek ji wan İslam. İslam ser pênc rukna, pênc stûna çêbûye. Wekî ev pênc jana ev İslam ew ser baniya ser wa pênc stûna maye. İslam jî wira. Yek ji wan şehadetu en la ilahe illallah em behsî şehade bikin çi yanî şehade û çi yanî muşahede. Şehadet dil de ye, yeqîne û şehade li çav e dibînî el muşahede afwan ber çav e. Şehadetu en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah eva şehadeke ji dil e la ilahe illallah Muhammeden Resulullah ve iqam salat ey yek mêj bike ve îta zekat yek zekat bide û rojê yek bigire û yek here hec. Ev pênc ruknana ruknî İslam e, stûnî İslam e. Yek nikare wan ji hev derxîne bi hev ratinî girêdaye. Yek Müslüman be û bêje ez inkar dikim rukneke ji va rukna ew insanan nema bibe Müslüman yan kufr bike xebereke ji va rukna re bêje ew ji İslam derdikeve. Çimkî Allah subhanahu ve teala bêje ser ew kesana münafıqana henek dikirin ser ayetî Allah galtî dikirin henek dikirin ser ayetî Allah. قل لا بالله وآياته كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. حنك ذكرون بآيات الله بيغمبري الله. سر آيات الله برتوكي الله. قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. يعني تناب حنك بون يكب الله سبحانه وتعالى بك ونب بيغمبري وي ونب شرعتي الله سبحانه وتعالى تمكي أو تشتويش أولي إسلام درس خنا فأو بين تشتانا أو نفخ الركن أي استوني إسلام ده لازم يكاش قابة ووام هر بينجا بينه حج هاجر تدو كهربي من استطاع إليه سبيلا. أما مش دامت نديني أي نشيتي نديني نبودلي عقلتي تماما تنبي تشوكي تنخا أكرية تنمرية عذر جمتا تنة لسرتا فرضا. شهادة أو شهادة شهادة أن لا إله إلا الله. الله سبحانه وتعالى بحثي خدك شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. فالله سبحانه وتعالى نشاني مدك أن تشو خدا خنجوي تنة تشي إله خنجوي تنة أم شهادة قلبية أم دينا يقيني صد جسدي بيجومان هو خالقة هو الله هو مدبرة هو مالكة چه خدا اج تنه خنجي الله سبحانه وتعالى. فأفان نم مشاهدة نديتنا أو قلبية چمكي ديتن كيما عقل كيما يعني أو من حدنا مشكلة مزن جوانا هيا صار مثلي بيجن أم دخلن تشتغل ملموسيات يعني تشتغل أم ببينن. هاو ولد بيجن ما خدا نديتيا چوان باور بكن. المشكلة نلبدر مشكلة بدر نقل عقلها عقل مصدرك كيماوي تدهيا نكاملة كيماوي عقل دهيا ودرجتك هجر ملموسيات ديت أنا تشغص تش بلقى سرهبوني الله قالك تشتنا يا. بس نا جد تشتغل ملموسيات به. هجر ملموسيات تشتغل ديت وتأكيد أو الله سبحانه وتعالى. انترنت تماما. يا جماعة. كم بقرا كم طيب. بس. Min da bigire Ebû Îshaq. Yek deqa. Ez min muşrifî min xew kirine. Muşrifî min xew kirine. Teyib. Em berdewamî bikin. Fevedere mulhîd wana muşkileke mezin heye. Û ji wan muşkila çimkî wana tişteke hisiyet dixwazin, tişteke pê bihisin, melmûsiyet, tişteke destê xwe pê kin. Dijin em me Xwedê nedîtiye, em dijin me Xwedê nedîtiye ji bo wila bawer nakin. Yani eva muşahede ye. Bes Allah subhanahu ve teala gelek tişt nîşanî me kir ser hebûna wî. Û bi zet em bi taybet em insan hebûna me. Hebûna me ne ji edem e, ne em bê tiştek hatine bi rastî. Çêtirê muşareke bikin yanî bikin la ilahe illallah Muhammed Resulullah izkurullah yanî telîqat de ji kerema xwe. Fa Allah subhanahu wa teala tiştan nîşanî me dike, bişiya me dike, erd û ezman û ew ezmana rabûye û bê istûn rabûye, ev heft erdana, ev cinnana, ev insana, ev darana, ev çiyana, ew ava, ew neb'a derdikeve. Gelek tişt yanî Allah subhanahu wa teala nîşanî me dike. Eva hemî tişt melmûsiyet e. Vedere na vedgere mezdar eqlî ê mulhid. Ê aqilê wî jî kêm e. Ev muşkile ye. Ne ev qebûl kir û ne ev qebûl kir. Teyib. Ne ev qebûl kir û ne ev tişta qebûl kir. فالله سبحانه وتعالى بحث خدك شهد الله انه لا اله الا هو خلاص شاء الله خنجو تنه ام عبدوينا Em lazim îbadetê wî bikin, spasiya wî bikin. Yek dixwe gel cemaet. Ez komenta bigirim çimkî muşrif ne li vê derê ne. Muşrifî min xew kirine. Careke dî inşallah ji we re qehwe bime muşrif ne. طيب خير إن شاء الله تعالى يك دقة قال جماعة بس يك دقة شكرا مخ قال جماعة إن شاء الله وانا من كوميتا قلت اي چمكي مشرف نفرن اي خبره بيجي مرد لركبه اي حزك جهدار بك ان شاء الله جهدار بك ان شاء الله اجر جورها طيب وبدر الله سبحانه وتعالى بحث دكا چه الله خنجوي تنا وملكات سربشته شاهدن وخلقي علم زانست الجوان شي هيا او شي و اثبات دكن هر کس زانه يعني انسان زانه نوك انسان جاهله انسان صار بصيره نوكي بصيره فجبونه ولا علم قالك بيشتغل قالك مهمه فام شهاده ام شهاده قلبيه ام شهاده قلبيه ام دين جدل ام باور دكن چه خالق خنجوي تنا وي ما تشكر Em ji edem nehatine. Em ne em ne tiştek bûn. Belê, Allah me kire tiştek. Bes em ne tiştek bûn û ne tiştek me kire tiştek eva nakeve serî kesekê. Ez bêjim pîr gexa were we bikene. La ma'dub la ma'bude bi haq illa Allah. Ay tiştek bi heq ne ibadet kirin xincî Allah. Allah tene te ibadet kirin hew tene hêjayê ibadetî wî em bikin ew Allah tene ye. La ilahe illallah, la ilahe nefyun cemî ma yu'bed min dunillah. Te nefî dikî çi ilah heye ve dinya tu wan nefî dikî, tu isbat uluhiyetî Allah tene re didî. La şerîke lehu fî îbadetî kema ennehu la şerîke lehu fî mulkih. Çi şerîk îbadetî wî de tune, wekî çi şerîk mulkî wî de tune. Ke erd çêkir? Allah. Ke ezman çêkir? Allah. Ke estir daxistin li ser ezmana? Allah. Ke rû çêkir? Allah. Ke hîv çêkir? Allah. Ke heft ezman çêkir? Allah. Ke heft erd çêkir? Ke çiya çêkir? Ke insan çêkir? Kî hac el ve dunya heye? Allah. Eva hemî mulkî Allah. Wekî ev mulkî Allah subhanahu ve teala û şirk kes şerîk wî re tune dîsa kes şerîk wî îbadete çênabe em bikin. İbrahim aleyhisselam binêrin nemûneke xweş e İbrahim aleyhisselam got ve iz qale İbrahîmu li ebîhî ve qewmih İbrahim gote bavê xwe ev delîl e gav insan pê rizayê Allah re pê rizayê xelkê neçe. Gav İbrahim gote bavê xwe bavê xwe bav bav û milletê xwe qewmê xwe gote ki ez gote ki innenî berî'un mimma te'budûn illa lezî feterenî ez ne razî me tiştî win dikin ez ne razî me va îlahata va sanama va win tiştî îbadet dikin ez ser wa ne razî me tene e min xuluqandî Xuda daye Allah tene îbadet İbrahîm wila kir. Ji bo wila İbrahîm kene umme ummetek bû çimkî muwehhid bû hemî pêxember muwehhid bûn. İbrahîm çimkî hat li gel bavê xwe. Fe Îslam û tewhîd kire pêştirî bav û eşîret. Îslam û tewhîd kire pêştirî bav û eşîret û xûn. Yanî rizayî Allah kire pêştirî rizayîbûnî yan razîbûnî dê û bav û milet. Halîbûn ev e. Vedere tewhîd e. Vedere tewhîd e. Ve ma li la a'budu ellezî fetarani ve ileyhi turcaun. Çima ez îbadetê wî nekim ev min çêkirî. Vedere Quran tehedî dike. Ana û bere û rojî were. Qul ya ehlel kitab. Bana ehlê kitab dike bana hemî muşrika dike û kafira. Tu dibêjî dînî te herî kevintir e. Were dînî xewîne pêşiya min û were nîşanî min bike. Tu dibêjî ilmî te heye were li gel me û ilmê xwe nîşanî me bike. Tu dibêjî dînî te herî quwettir e were li gel me û nîşanî me bike çi ilm cem te heye û çi quwettir û hêz li dînî te de heye. Ol, Islam negot Quran herî kevintir, Islam hat li ser teheddî wa kesa bike ser şirk û îman. Werin em pêşiya xwe, werin ev pirtûkê xwe ez ê wînim, win pirtûkê xwe wînin, Încîlê xwe wîne, Zebûrê xwe wîne, Tewratê xwe wîne, kitabê xwe yê reş wîne, kitabê xwe yê sor wîne. Pêşiya me xîne, Qul ya ehlel kitabi tealew ila kelimetin sewain beynena ve beynekum. Ella na'bude illallah ve la nuşrike bihi şey'a ve la yettehize ba'duna ba'dan erbaben min dunillah fe in tewellew heger çûn fe in tewellew fequlu fequlu şhedû bi enne muslimun. Teheddî, teheddî. Werin kitabê xwe wînin, werin ser gotineke rast nêv min û we de em Îbadetî tiştekê nekin xincî Allah ava şert. Ha ser ve dere rast bûn heqîqet rast bûn li ser şirk û îman e. Neh kevintir û nehtir na ser heqîqettir rasttir diristtir doxirî ve dere heq û batil derdikeve. Ne kevintir. Na. Na herî pirtir pêxember hat nîşandin. Na Benî Îsraîl çiqas pêxember Allah ji wan re şand û piştî wila qebûl nedikirin. قالوا يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. باور nedikirin. İlla Xwedê dixwazin bibînin wekî va milhida. Hani çiqas mucîzat dîtin. Ev milhida çiqas ana ayetî Allah Pîşiya xwe dibînin. Eger bixwestina bawer bikin we bawer bikirina bes naxwazin bawer bikin. Heq nexwestin. Pê hewa çûn. Pê hewa çûn. Teyib. Û ve dere şertek heye. Em îbadetî kesekê nekin xincî Allah û ne şirk bîre tiştekê bikin. Em û ne xelke ya xwe ji hev re bikin Reb. Şêx filan Em îbadetê wî bikin, welî filanî, serok filanî, destûr filanî, qanûn filanî. Na. Allah tene muşerri'a. Fela ve rabbike la yu'minun hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum thumma la yecidu fî enfusihim haracen mimma qadayt ve yusellimu teslîma. Lazim ew kitaba şerîetê te be, qanûnê te be, destûrê te be. Ne Ataturkî û Xumeynî û Saddamî û Şîuî û Markusî xelk in xelk in ava xelk in. Hukme Allah ye ne ya xelkê ye. Wan ji xwe re nekin Reb nekin ji xwe re muşerî. Azad bin azad. Bi kurdiyetê xwe azad bin û bi zimanê xwe azad bin û bi welatê xwe azad bin û bi îslamê xwe azad bin. Heger piştî we li ew dan û standinî me bona re bû piştî we feqûlû fe în tewellû heger çûn feqûlû bêjin û şehadetê xwe bînin win musliman in. Em ji dînê xwe daxînin hetê pişiya me razî be. Ne cem min nebije o dînî min herî kevintir e. Ê ke got tiştê herî kevin yanî rast e. Îblîs ji we kevintir e. Yanî îblîs ji we rastir e? Ha? Na. Heq û batil ser tewhîd û şirk teye qiyas kirin ne ser kevintir. Na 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 na. Ew şaş e. Yahûdî ji te kevintir in heger tu bêjî wilo. Yanî Yahûdî ji te rastir e. Ev qiyaseke batil e neye qiyaskirin. Vedere la ilahe illallah em Muhammedun Resulullah Allah subhanahu wa teala dibêje Qad ja'akum rasulun min min anfusikum azizun aleyhi ma antum harisun aleykum bil mu'minina raufun rahim. Yani Allah subhanahu wa teala pêxember ji we şand ji qewmiyetî we. Ji miletê we şand. Ezîz e, serbilind e. Ezîzun aleyhî ma entum herîsun aleykum bil mu'minîne reûfun rehîm. Yanî teda ser wî dibe, zulm ser wî dibe, ezayê wî dikin û ji miletê we hatiye. Û dil wî nerm e ji bawermenda re. Dil wî ser bawermenda, ser xelkê îmandar e. Ev pêxember e axê. Hat ji bo ji te re bêje Ubudullaha we la tuşrik bihî şey'a. Hat ji bo ji te re bêje Allah weliyullezîne amenû. Hat ji te re ji bo bêje taxût taxût welî te ne, welî merî kafir in yanî. Kafir welî şeytan in. Hat ji bo ji te re bêje ev kesana xêre ji te re naxwazin. Hat ji te re nî bêje derkeve ji zulmî xelke têkeve rûnayîya Allah. Ji bo ne wila hat. Dil nerm bû nerm bû Pêxember sallallahu aleyh we sellem. Aîşe radiyallahu anha dibêje wekî Qur'anek li ser erdê dimeşiya. Kane ektheren nasi tebessumen herî pirtirî xelk tim wana îbtîsama li ser dilî ser zimanî wî bû. Dil nerm bû efan ser devî wî bû. Dil nerm bû ji bo tewhîd hat. Ji bo fêrê te bike. Ne ji bona dinya hat. Dinya nexwest. Got bel refîqul e'la. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ma'na şehadetî ma'netî şehadet la ilahe illallah Muhammed Resulullah me la ilahe illallah me behs kir. Em gihîştin ma'na şehadet enne Muhammed Resulullah. Muhammed Resulullah ey em pê taetî wî herin çi wî emir kirî. Çimkî Allah subhanahu ve teala gotî kî bêje. Ne serî xwe gotiye. Taatu fî me emr, em pê taatê wî her çi çi emir da û bawerî me pê tiştî xeberî wî gotî were. We tesdîquhu fî me exber we citînabu we citînabu ma neha anhu we zecer, em dûrî we tişta em herin û tiştî ji me re gotî ha ji li xwe bin em dûrî wan herin. We ella ella yu'bedallah ella yu'bedallah illa bîma şer'a. Ev Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ev mane te. Û hat ev delîl e Ella yu'bed Ella yu'bed Allah ne Muhammed. Nat ji bo kes wî îbadet bike. Hat ji bo em îbadetê Allah bikin. Eva manetê Muhammed Resulullah. Ey Allah ne îbadet kirin tene e Allah şerh kirî ser rey pêxember hatî. Hemî Quran dibêje îbadetê Allah bikin, nabêje îbadetê Muhammed bikin sallallahu aleyhi ve sellem. Nabêje îbadetê enbiya bikin, bil'ekis dibêje la tettexîzû wan nebin ji xwe re Reb. Pêxembera ji xwe re nekina Reb. Nehê muşerîî va rojana û taxûtana. Na na na. Merî piştî zalima digire rojê qiyametê bi wana re heşr dibe. Teyib delîlî mêj delîlî mêj û zekat em bêjin û tewhîd. Allah subhanahu wa teala dibêje وما أمروا إلا ليعبدوا الله إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة ذلك دين القيمة. أي ناتنا أمراندن تنا تشتكي تنا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. عبادتي الله بكن وجدلك مخلص باك. جبونا الله به. بس أبا جبونا ولا تهاتي. صاغ دلك صاغ. عقیدەکێ پاک وە عەقیدە دلی te were girêda azad be. Hunefa el-henîf ew tiştî ey yemîlu an şey yanî ji şirk derketiye û muwehhid e. Henîfe muslîme we ma kane minel muşrikîn. Îbrahîm aleyhisselam ne ji muşrika bû. Rege rast bû. Ve yuqimu salat û rabin mêj bikin. Îbadetî Allah bikin. Rih da te bêje Allahu Ekber. Xwedê herî mestir e. Tiştek ji wî mestir tune. Û zekat bide. Zekat çi ye? Zekat çi ye zekat? Aleyküm selam. Barakallahu fîk. Zekat çi ye? 25 Ha 25 ji 10 çi ye 25 ji 10? Çi ye ne tişt e? Allah müstean. Fedbe ten bijin İslam bije cizye. Cizye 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 zayn serke cizye cizye. Cizye bes î dikare bide. Cizye bes î dikare bide. Ama Müslüman em lazim bidin. Ferda li ser me. Em ji wan pirtir didin. Em zarî me yê biçûk dide. Cizye zarî wan ê biçûk nade. Jinî me zekat dide. Jinî wan ê muşrik nadin cizye. Kalî me didin, kalî wan nadin. Şêxî me didin, şêxî wan nadin. Kal û pîr, pîrî me didin, kalî wan nadin pîrî wan. Î nikare, î nixweş nade em li ser me ferd e. Û em parastinî wan dikin, ji bo ne wila hew didin. Yek tane dide, mêr tane dide. Em na, em lazim hemî bidin eger em heft bin, her heft lazim em zekat bidin. Û ji wan pirtir. Yanî em ji wan pirtir didin. Hew cizye didin, em zekat didin. Ne, bila ew zimanê xwe dirêj nekin, nekin tip û lip li ser me. Ferz e li ser me zekat. Hew gava nikaribe, nikare. Allah mistean. Şubhetê wan pûç e, pûç e. Şubhetê wan pûç e. Roje ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Hey kesî bawermend li ser we ate nivîsandin roje wekî li ser xelkê berî we jî roje hatî nivîsandin leallekum tettekûn bila hûn pêş kevin li teqwa da. Nêzîk bin, nêzîk bin ji Allah subhanehu ve teala. Çimkî tu xwe mehrûm dikî, mehrûmî dinya dikî, ji bona Allah razî be. Ew îbadeke, îbadeteke sirrî ye, sirrî ye. Rojê. Ez nikarim bêjim walla filan kes mêj kir, ez nikarim bêjim filan kes walla bi rojî ye. Ez nikarim son bixwim ser rojbûnê wî. Çimkî xuya dike pîşiya min nexwariye, Bes belkî xwaribe. Ji bona wila Allah subhanahu wa teala ji her îbadet her îbadet ji bona ebdî min e roji roji ez ceza didimê. Çima? Çimkî ev îbadetekî sirrê nêfte û Allah tene. Kes nizane tu bijî le na. Tu ji bona Allah dikî. Taban rojî jî ji bona Allah dikî efwan. Mêşî ji bona Allah û zekat jî ji bona Allah û qiyamul leyl û hifz ji bona Allah subhanahu wa teala. Em ev tişta bi taybet exas bi taybet Çi sirr ye, dil e, ey îtîqad e, bawerî ye. Ji bo ne Ehl-i Sunne wel Cemae çi dibêjin? Dibêjin, El-îmanu qewlun we emelun we îtîqadun. El-qewl la îlahe îllallah. Îtîqad dil e. Gava ez emeleke dikim, ez bi dileke bawerî ez emel dikim, ez înan dikim. Û bilaş, bilaş wekî Allahu Ekber mêj, eva ji îman e. Ev jî ji îman e. Teyib. Hec Ew jî Allah subhane teala ser me ferzandiye î dikare. Welillahi alen nasi hiccul beyte Welillahi alen nasi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebila. Femen kefer fe innallaha ganiyyun anil alemin. Ew jî li yanî li ser me hatî ferzandine hec. Em herin hec. Ê herin hec dere malê Allah. Malê Allah ne yanî Xweda we dere tekrîmen, tazîmen ji we şone re wek naqatullah ey ew hiştira em dijin hiştirî Allah Allah subhanahu wa teala ew hiştira çêkiriye û tazîmen û teşrîfen ew jî beytullah mescid em mizgeft malê Xweda em dijin ne yanî Xweda tê de na em tazîmî we şone teşrîfî we şone û qedir bilindî we şone. Halîbûn. Hec ferz î dikare here hec î nikare here hec nikare men istata'a ileyha sebîla la yukellifullahu nefsen illa ma wes'aha. Yanî Allah subhanahu ve teala ser nefsî te taqet te ziyad nake tenê î tu dikarî. El îman vedere îman yanî bawerî û cema şeş ruknî we hene. Taban îman wek hûn zaninî bid'un ve seb'ûne şu'be yanî Bid'un ve seb'ûne şu'be. El-bid'u bi zimanê erebî sê heta şeş yanî ji heftê heta 79 parçe ye îman. Bilindtirî wana em gav jin la îlahe îllallah û te wana da mêj û zekat û kirin û Quran û emal salîhe û exlaq bilind ev hemî dikeve nêv we de. Û nizimtirî wana nizimtirî îman îmatatul eza an terîq yanî gava tiştekî xerab Ez bêjim qizêzek hebe, bi lorek hebe, ez hebe tu ser rêya radikî, dakî dikî alêge ê ji bona ezayî xelkê neke ev jî ji îman e. Îzan dere îman hate girêda bi kirin ne bes bi gotin. La îlahe illallah mêj nakî kaniye îman. La îlahe illallah tu tiştî baş nakî, emel salih nakî. Dere îmanê te kêm e bi rastî dibêjim em. Wel heya'u şu'betun minel îman. Şerm şermkirin yan fedîkirin heya eva şu'beke parçeyeke kamil e ji îmanê, ji baweriyê. Ev mulhidana bawerî bawerî wan tiştekî tune ye. Ji min re behsî we tiştê bikin. Dînî me de îslam de heya ha heya parçekê kamil e ji îman. Parçekê kamil e ji îman. Şermkirin ji mulhida tune ev tişta. Yallah derkeve derve biçêre ku tu diçirî biçêre. Gotinî xerab bêje kes wî mulhidî qanî nake. Exlaq tune li cewana ebeden. Tune esasî exlaq tune. Zimanê xwe dirêj ke tiştê bi pîs û fuhîş bêje cem mulhida men'e tune. Çi wî men'e dike? Tiştek wî men'e nake. Wala hewa diçêre daristana dixwaze biçêre. Ewa heqîqet e. Erkanê îman gelê cemaet şeş e. Yek ji wana en tu'mine billah bawerî te bi Allah were eva ji îman e. Duayê tişt bawerî te melîket te were, bawerî te bi kitabî Allah subhane teala û pêxembera û rojî dawî û qeder şer xeyrî we şerrî. Yanî Baş bûn û pîs bûn. Çi te cem çi te te ava ji qeder e. Nebêje xweskî wilo xweskî wilo wellahî hemî tişt ser te hatî nivîsandinê ser xwe nêşîne lo. Ser xwe nêşîne tiştî tu nikarî pê bikî. Teyib Allah subhanahu wa teala dibêje Suret Beqere de leysel birre leysel birre en tuwellu wujuhakum qibelel meşriqi vel mexrib welakinnel birre men amene billahi vel yevmil axiri والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى حتى ذوي Ev jî îman e. Ne bes wela tu bijî ez bawermend im tu bawer va şeş ruknan e tu ne mu'min î. Tu tu ne mu'min î. Wekî ew wekî ew munkirî sunne munkirî sunne çi dibêjin? Dibêjin em bes Quran tena em dixwazin bibin. Ê te nefî emal kamil kir. Te ne rojê girt û te te ne rojê te girt û te ne mêj kir te nezanî çawa bikî te hec nefî kir te ehkam nefî kirin nizam ka niye e ev Qur'ana ji te re nîhanî ew sunnetî pêxember jî ji te re hanî her du ji te re hanî tu gava tehm sehabe dikî tu bi tehm xudanî Qur'an jî dikî tu ra tu hevalê pêxember derew dixînî. Ê tu tehm tu tehm Qur'anê Allah dikî. Ji bo ne wila kafir in ew kesa. Her kes navê xwe munkirî es sunne eva mulhîdîn in navê xwe bes bi rengeke dîn zanîn çawa ew ne misliman in bi rastî. Çimkî arîşe hevalê pêxember dikin. Yani ew mêj mêj eva rukn e. Ji ruknî îslam e. Çawa tu ke mêj bikî ew mulhîdî sunne. Nikare û nizane. Teyib. Allah subhanahu wa ta'ala inna xelaqna kulle şeyin inna inna ala kulli şeyin inna ala inna ala kulli şeyin xelaqnahu bi qeder. Yani Allah subhanahu wa ta'ala her tişt bi qeder yani daxistiye çêkiriye. Û çi û çi Allah daxistiye jî ser ve qadir. Teyib. Îsa ya el-îhsan ew jî rukneke te ne tu îbadetê Allah bikî û yanî wekî Allah te dibîne heger tu wî nebînî Allah te dibîne. Ev jî wela dereceke bilind e yanî el-îhsan dereceke gelekî bilind e û ne her kes digînê bi rastî. Yanî tu zanî çi ye yanî îronî tu îbadetê Allah bikî wekî Allah te dibîne yanî tu di ber vê heramê nêzîkî heramê tu nabî ebeden tiştê heram tu ne bibînî û ne bibîsî û ne guhdarî bikî û ne tu bimeşî û ne dest te ser heramê here. Heger ev merhela negihîşte te bitirse ji Xwedê û zanibe Xwedê te dibîne. Inna Allaha ma'allezîne ittaqaw wellezîne hum muhsînûn. Allah bo kesî muttaqîn re ji Xwedê ditirsin, ew kesî muhsinîn ey muhsinîn ew tiştî baştirî tişt û îbadetî Allah wekî Allah bi zebt ji wan re daxistî dikin. Bi tirs, hezkirin, xewf, reca, teazîm. Ey neam subhanallah azîm. Xweda me hîdayet bike em bigihîne vê merhele ya Rab. Erê wallah. Ew jî hedîsî min hedîs berî vecarê min şirove kiriye ji hedîsî Umer radiyallahu teala anhu gawa Cibrîl hatî li cem Umer got gava em rûştin li cem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem rojekê roja hedîs dirêj e bes berî vere min şerh kiriye muxtasar kursayî yani Cibrîl hat li cem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotî ser İslam gotî İslam pênc ew pênc ruknewe gotî û ser îman ew şeş ruknewe jî gotî û ser îhsan jî ew ruknewe gotî ki ser saetê gotî ki yanî ez min pirs kirî ez wî baştir zanim. Belê berî ve carê me ve tişta behs kiriye. Em ji bo wê derê dirêj nekin. Em gihîştine aslî seya. Aslî seya inşallah teala em bisekinin aslî seya vê derê. Piştî wir inşallah teala Xwedê bixwaze em ser aslî seya em biştexilîne û ew xelas ew deh pelk tene man em xelas kin. Carî carî dîn em merîfetu nebiyyikum Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed kurî Abdullah kurî Abdulmuttalib kurî Haşim em lazim behs bikin em zanibin çi eslê pêxemberî me em lazim baş zanibin ser wî pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem kî ye ew pêxembera û çi ji bûna me kiriye û rastî însan her baştir zanibe û behsî çîrokî û sîretî pêxember Ciyanê pêxember bike sallallahu aleyhi ve sellem nîzîktir dibe ji olî îslam û ji tewhîdî Allah nîzîktir dibe û baş bi rastî yanî pîşê wî tê xiyankirin însan lazim wa tişta zanibe heta yeke mulhid ne û zimanê xwe dirêj neke û lazim tu ser pêxemberê xwe baş zanibî nebe însaneke cahil çimkî merî cahil uzrî wî heye bes tu ne cahilî tu muqesirî qusûrî ji te derdikeve ev ferqeke nêv cahil û nêv qusûrî. Heta ve derem sekinin Subhaneke Allahumma bihamdike eşhedû en la ilahe illa ente estagfiruke etûbû ileyk. Ji bîr mekin gelê cemaet qenatê me YouTube îştîrak bikin û şirove bikin bi xelkê re bila em ve derê mezin bin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.